Joto no lamsa ou chini bo Smai TV channel o. Tini yo Smai TV ni kautma thumnai rao ni deing yo keha kautma kase phaiphi ha. Village Halhali Aparakar PS Kamalpur ni keha sapaptang Tipra Motha ni tuiphang rao mangna wo ktong baoh naima ni kau saih ye, ktong baoh phuh wo, ktong la ni phai phuh wo khe rang bai khe ye ktong no rimo ni kautma. Are mi bodei kaham bai hamya bai nrao ni panda kautma tuibi ma chung saohthaih ye tong ou. Je nai tong di chini Smai TV channel no. Tamo thoi thoi thang de, tong khe.